Aye bono igo gwateba naki rogoro gwangani chisida neba gwangani chisida ntubi Ah, Tusker Cider. Eh. Tusker Cider riori ekonyu. Eh. Tokonyu Tusker Cider. Ase bwana si mimi ni mdenge bana. Sa- Kwani ukiwa dem sasa, ukiwa dem unakunywa Tusker Cider. Eh, Si kuna okay. madem wanapiga ma black ma ma matel. Hadi Chrome. Manini, ma Bona Chrome. bona ngotemba gogoiseria ase space ase kwende ase ngotagete tingo expense mono ngorero aya twatiganire amang'ana aya inki Tari kware okong'e- gwekweri koratiga inki kware gwekweri Nare bono gwekweri. You asking me something. Rocha gwe so gwekweri. eh Yaya nararete iga nkanyora nararire ake igo nga- nche nga- ngaboka nkanyora bamposteti ng'a rest in ngo babori bono yamo okong'ita kina. so iyo sto ng'o eta gose no a friend naki Ah, ende? motaheta Eh. amabere twarenge tomanyete amabere amabere atabwati amachani na esukari Oh. amabere ye chitaska sida Oh, yeah, yeah, bono, don't use that against me. Teuchaka gotumeka esida But okoba anyway. nakwana gocha ase bono gwachakire kwebeka chiarama buna Dr. Love ntoche tokenyara oroche hapana jana- ema eye eyende eye tigana chiarama jana tumekuwa mahali fulani Eh. sasa mtu asipata accident na amani echinde echi ma bono roche gochimotura nokenyare okay mtu asipata accident na amani Hadi risasi ya mguu ukitaka. One leg. okay mtu asikufe na amani mtu asiimbe na amani. ogwekweri koro kwari you went beyond Mm. naki bono ogwekweri ngware goteba nonye kwarwa kwabeire nonye ore critical pole rende pole rende Chifani pole. chifani pole Aha. Saba saba You know- kwa nabagusi pole yeah nabagusi pole Eh, na- Lakini na- but you know, muziki yenu manze. Eh, next Kabisa. utasema Big up. bali ebu rusha kamoja Kamoja. Kamoja. ningetaka Omo niwape isibo ngoma kwa. naenda kutoa but ni- Ah, wachana hiyo kutoa ile yenye iko famous omoisibo kioma eh Ngoma zangu Naona zote ni hapo kwa kali, baka si ndio? mitomo sacha kioyo Eh? si ndio ile omoisibo kioma omosacha otabwati ndero nero oyona obuya tari inche bweka gusi tuko wengi Mutonga na Haya bana, moja hivyo. Akati omwana akati akati omwana torochino director behind the camera ne chinda uri uri chimomera Chiri ntano. ange sugulie nyi Koratika kwani nche timbwati chinda rutati aralia mbarete aya na brai one side Tati. chinyoka Tobare. chiomwana Kile chambe. Bandamara na Ya Let me butambe. talk to them. Acheni niwaambie. Wananiuliza siko baya. nkigwekwere Ati ngekweli. Ndio wewe kore hapo. tari gwekora wo Ng'a ngekora but it's not a laughing matter. Tari ene ekorete nche nonde Tari mbara ogankorete. gwekoreti. Aya another thing. Ng'a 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 nachakire kumia gose buna ng'o no igo ting'umia nomorembe. No, nisiumie na amani. Anyway, it was a small accident. Tulikuwa tunatoka birthday wewe ya wacha kutueleza Superstar. unafanya. Unajua tulikuwa na super birthday ya Superstar na huku kama Na- ya nani? Matthew Tegis tulikuwa na birthday na huku kama. Ya nani by the way? Matthew Tegis hujui Matthew Tegis ni nani? Matthew Tegis Momanyi. Naonanga napatananga na hata Sparo aki naona nikiingia kejani hivi saa tano usiku. Ndio sisi tunaingia Eh, sasa ndio- tano. Ndio nyinyi sasa mnaingia Si ni hivyo gatao. sasa. Sasa unalala aje basi? Eh? Hata hata ifans hi. No tuli imerero. Ah, leo sasa hawa ndo hatari director mtongo Kenya hawa. Yema yema. Kuambuka. Abo mzona hatari. Kuambuka Vectizo. Vectizo ni mbaya. Alo babu. Iko? Kuruperu mbono gwaikire? Bado bado hii ni idea. Bado hii ni idea. Ah, mbaya sana. Aro tata tulikobwata chips yao to tokwanira. Tukonya kotocha tocha kana wena konya kotocha tocha ikorinde. Ngoba ore ngotocha ari boya. Wena ore ina ki? Aye babu. Ebitari ncharo kore tenistare. Aye tata. Ekokoria ekemo ekemo. Ogokora iga tiga moro. Moro. Ogokora ebinto bira Yaani okora. wewe uno muzungu, eh? Na ni wata kuna ngora ngora. Eh. Bono nakora sengi yugo. Tari ng'a Ya yugo. Nestigam. Mate omogusi, egento omogusi are bakarino mate yakiriria are ase ebicha ngoekwani are kimore moyo. By the way, hiyo ni ukweli. Tanya Hata si mkisi pekee. Mhm. Hii nayo ni ukweli. Ah, shida niko na chipo. Kutigira hii content hiyo ya beire si. Ah, chipere fit tata. Ke. Director tiga ngai director. Director. Mutonga Kenya, au sio? Aba babu jingo amachiko ngechi. Okorusia ekemo ekemo. Kana koro. Appetite ya kwanza Nchera nja. mongurusi ebinche nagora na mongurusi ibere. Mm. Na njo yong'eire. Ayo kurusia kama. Mate bintu Lucha binyumba. za madini. Bitari gokora gas. Toko ngoro ne basi. Mokong'o kore forex. Ebinto bisacha bono nabigure. Yaani mokondora igo mondore egese gia forex. Nchomete inde Ebinto sharp. ebiasi biria bia round. Motonye nkonya komanya. Ona igure. Haya mokorora laptop. Inche sasa ne producer. Aye mutonga. Okay, kwamboka Ebiasi. mbuya yarenge bono. Ebiasi biakwana ng'a Kwamboka na hatari. Kwamboka na hatari. Hapo ushaigundua Betizo na Meja alisema. Ushaiona Betizo na Meja hivi. Design yako hata imba. Eh, nini Hadi- kuo- hadi clad Face, msee. glad nini. Unaona msee akiweza nona kidogo na Meja. upara kidogo. Ah, Meja. Si upara, Vektizo, Vektizo mpe 3 to 4 years from now. Akona upara. Apate hiyo do. Alafu Apate na hiyo upara kidogo. msee huyu msee ni mnoma. Lakini hatari na Na amejenga wasee wengi nini And wasee then, you see, waelewani. the guy after kumpiga hii visualizer alinitumia ngoma fulani. It's about a Unajua hii kuambuka iliwanga niweke verse. Ulisikia ile siku Oh, akisema. eh, eh, man. Eh, ilikuwa Sasa, niweke verse. Kuna ingine aliimba it's about a kissing name. Tena. Alafu ameimba na hii design sasa tena. Maana wasee Sasa wasee wasee ngoma hiyo wametujenga. ali, alinituma hiyo ngo alinitumia ngoma akaniambia yo endelea kupanga visualizer. Chibuzi, Ingine chikara. hatari. Ama boys wamelala wakiningoja. Isiko wapi? Haya wono. Wewe wacheki. Haya lakini otoramo bana chi visualize echo Koraiga. chiguga ali one time. Choma tena umuchancha. Nima nima omokoro ko baro. Nago tai naroche senior asigete inje bweka na nyerekondeti nwera. Nwera hiyo hiyo tuta- tutapiga kwa Kwenye podcast wapi bro. visualizer? Nitakuita nitakuita kwa podcast By the way, bro. nikupe acha nikupe song fulani tumefanya na Sparrow. Tumepiga maurumba style. Ngoma ni mbwate nene ya Manchester United. Ngoma ni kubwa. Wallahi. Sijui kama watu wataikubali but ngoma ni kubwa. Mimi na Sparrow na msanii mwingine. Lakini unajua sasa disappointment ya wasanii inakuwaga gani? Unaona ile kitu unadhani ita blow. Haiwezi blow. Bro hiyo kitu blow ingi. Haiwezi. But ile kitu yenye sasa unarushanga ati wacha tu nirushe Na ni recall video. Wacha kuleta ile Warocha recall ngoma video ya 1 million Sparrow. views. Si uliona ngoma ya Sparrow eh, Yesune. Hapo atoe Yesune. Kuna ngoma alikuwa atoe yenye atatoa next. Yesune Akaweka ataweka Yesune. na ki. Kana weke Yesune. Tate Yesune ya Hapa hatari. noruche Yesune una ya kore bintu bia. Yesune omete sa ya kore bintu biranye konye. Ero bune ngoma. No musani onyeterete. Yeah. Sai mbwate chingoma chinyingi timeti nererie goso. Lakini sasa uzuri ni Manager manager takote ineri manager nero mete ngoma ngo trend gose na Ah.